Jaran masang karpét tengah. Ah, benyah tuh. Gamelan bawa ko. Wah, kayang sandal ibu menék, Bu. Oh, iya, Ibu. Karpét Bu bisi, aduh, kali ini Ibu ngenceh barengan, Ibu ngenceh. Aduh, kal kéné. Sekenang aja berkesenian, sekenang, pang seken ngelah seni. Wah, iya, kénang Ibu payu-payu kéné, Ibu. Sanggar Natar Village. Pusing sanggar tuh, udah pilah tuh. Luar biasa, suksma niki sané tiang sareng sami, sané wénten ring Banjar Pakraman Pacung, kadén tiang Pacung Baturiti. Liwat kacur. Ini yang mau beli jaya nelpon, "Jelas koncangan cang di Baturiti, Pacung di Senganan nang klot." Wih, seken jalan bypass, pas saja. Cetuk mengkipan ke samping boiler tepuk. Mengkipan kajo siap tepuk gitu. Lewat kandang siap dengan aroma tai yang begitu khas. Nah, setungkara ketemu ring semeton titiang sareng sami, sané wénten ring Pacung, rikala wénten puja wali, wénten karya agung, dumadak dumadik labda karya sidaning don, nénten wénten kapiambeng yang hebat. Ngigel di tengah hutan Amazon. Celep ke tengah, ternyata ada desa luwih, ada desa makmur, ada desa luar biasa. Ini bumi Pacung. Makanya tiang suksma niki ring semeton sareng sami nepukin, "Beh, ajak kudang KK diki jero." 100. Wah, iya bedik nih. Jumah kai 300 ajak mayadnya sing ngidang. Dini ajak 100 ngidang mayadnya, artinya persatuan semeton di Pacung luar biasa. Woi, ada mau penjara bin motor. Di Balé Kulukul mau balé itu luar biasa. Kenapi yén iraga mayadnya di Bali, yén suba nyak paberiak paberiuk, paras paros, segilik, seguluk, sulunglung, sebayataka, pasti berhasil. Maka lan bareng-bareng jaga persatuan iki, mayadnya semakin sampun nyidang, mayadnya gampang, ngangenteg linggih aluh, ané paling kéweh éngkén menjaga dan merawat persatuan nika, nika yang berat. Pang tetep iraga menjaga jero niki to. Warnan PKK coklat-coklat. Nggih, PKK nggih. Nggih, uling jam kuda nggih poni kita. Sing serius, serius, serius. Sing yang metakon uling jam kuda nggih poni legat-legot jero jalan di Munduk Paku tuh. Karena kurenan tiangé hobi ini mapayas. Asal ajak kundangan semangat. Kundangan hari Rabu, mapayas hari Sabtu. Urip 4 hari nyejer. Bu sing nawang somah jangé, mana yén ibu nepuk somah jangé mara bengong. Potongané cara gitar Spanyol lima pantekan. Kéngkén je cara Jun potongané. Bangkiang sing ngisi. Los. Yén to ajak ke peken, bungutné cara kambing. Apa je nak tepah? Bi bagus tuh, Pak. Ibuan begitu, Pak. Beliang songkét, songkét beli 800. Apa kija, Mak? Ke pura. Éngkén nyimpen di pura. Terus songkét, songkét baru, kebaya baru, mabros, masandal Covid 375. Ajak ka dagang canang, meli canang ji 10 matawahang. Amat miskin otak to. Dagang canang koné ajak mayagan, aduh, ji kuda cari motor ji 10.000 mayagan, aduh, mahal saja. Padahal meli sandal ji 375. Sing taén ngorang mal. Ané aturanga mal, ané jegjega mudah. Makanya raga kadang kurang jangan deh maturang canang ini, Bu, munggahang canang di dong telu, satu hari pang kuda. Cepok kan? Yang kurangnya pang empat. Munggahang canang, pertama ngunggah di Facebook. Kedua ngunggah di Instagram, ketiga ngunggah di TikTok, terakhir baru ngunggah di dong telu. Betara Hyang Guru canang sisa bakat. Itulah zamané jani, orang di puan aja ka odalan di pura désa, nak tumbén odalan di pura désa, odalan gedé to. Karena nyimpen maksud purnama ketemu Kajeng Kliwon, péh, sambil ngerejang apa HP, baru beli yang HP ji 14, paramék. Gedé apa kerauhan to? Beli yang HP ji 14, cek terus TikTokan, beli HP ji 14 Pro Max, merek iraga ngamah paramék sakit masih meli paket. Jek, mék gedé. Cek luwung san gedé kowe, Bu. Makanya yén to ke pura péh ning isi dupa, ning isi HP, metiktokan bungut bin bujuang, bin beng orang, bin bujuang, bin beng orang. Nah, kéto koné ada aplikasi apa adané pang nyak mulus kulit péh. Ning di mana ngisi dupa, ning ngisi HP terus pegigel ke set, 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 set. Sing beno to dupané dija, jeg sanggul timpalné becucuk. Mekudus nah timpal. Langsung panakné kéto, "Wih, menyala, wih." Nah, kalau jani guminé kéweh penyatuan. Ané seken bisa campah, ané campah bisa seken. Sing kena ben. Contoh, pemangku jani sing ngaji, coba pikir. Yén ada karya ngenteg linggih kéné asal ada undangan DPR, pejabat mesamut. Padahal nyumbang juta paling liu. Yén pemangku deket nak ngrunguang sing ada. Ya ringan itu. Catatan untuk iraga sareng sami, pang sing iraga ngajiang nak lén tiang bangun Ida Betara kita nomor dua kan. Padahal pemangkulah yang yang jagat Ida Dané sareng sami yang harus diberikan porsi khusus. DPR, pejabat nika nak ngalih suara merteka suba-suba to sakti sing ngenah-ngenah. Bu biasa to tiang, Bu, papat nggih DPR kepapat brengkengan. Bener bahasanya. Bu Mengke itu mulai sore pas ngap dija niki. Bin puannya telepon, ngomong, ngomong, Pak, ngap, deng rapat, deng rapat. Meju rapat orang ibadah. Catatan. Tapi ya coba pemangku, makanya pemangku nyelucut ke dia nak nakonin sing ada. Nanjen nasi sing ada. Ada undangan aku mekotakan, mendulangan. 6 bulan sing kalang ke pura. Pemangku tiap Kajeng Kliwon, tuh Betara. Uling baju putih ganti baju pramuka, baju mangku. Coklat warna. Kalau jumajangnya ada mangku, di dija dinas ke angku gitu. Tiang dinas yang di pura nika, pura dija, pura diki. Adi kéné cok, warna kostumnya coklat, ngelah baju sia niku. Hah? Adi sia ngelah baju Senin ya, Selasa ya, Rabu ya, Kamis ya, Kajeng Kliwon ya, Purnama ya. Kanti Anggara Kasih ya. Makanya mangkin kalau kita ingin menyucikan tempat kita, sucikanlah orang yang kita sucikan, yaitu Dané Jero Mangku dan Bangun itu. Nah, jadi apa campah nah? Yén bo nyén ada uleman ané joh-joh teka, "Om Swastiastu, Pak," misi blagajeng, pek, dog, pek, dog, jeng, pakar petis misi masambah. Pemangku teka kiri pemangku nih, Pak. Eh, nggak anak kak makelo aja kak ini apa? Mangku nak serba salah. Yén tiang dadi mangku nak milih, ya, tiang mangku cuma milih, ya, yén sing cocok sesari sing ke pura. Mun jujur ngudiang nyemak gaé pocol-pocol, yén tiang dadi mangku sesari Jumat paling cenik tuh anak liak. Ratna Mangali. Asal Mangali sarene kita cer ngeliak mau mantra. Wah. Asal gua ngremek mantra ini sesarine 5 kali. Asal nyak ngerasang mantran mangkune sesarine minimal 50. Sudah pejati nika 50 sare. Wih, tak sebang ya. Ngadepang pejati 30 menit, pelih ngejang dupa. Di sesarine bakajang. Mara seledet terbakar. Menyala seketane selae dadine payu. Pun bintang to. Nak kéweh, makanya yén jeneng orang gumi Bali niki harus kita jaga dan harus kita rawat. Generasi-generasi muda lah yang harus merawat. Generasi-generasi tua sudah sangat luar biasa menjaga warisan leluhur ané dadi mula puniki. Pidan leluhur iragané ngaé pura, pidan leluhur iragané ngaé désa, jani panglingsir iragané nanguang ané madan ngenteg linggih, nangiang ané madan karya. Generasi-generasi mudalah yang akan meneruskan proses niki. Napi yang sudah dibangun harus kita wariskan. Napi sané sampun katangi, mangda sida kawerdiang. Niki taksun Bali yang sujati. Jaga niki becik. Kalau jero-jero mangku di pura nak kéweh yang seputar mangku satu nih. Penyakit mangku ini telu, prostat. Ambil yang ngeleneng ngenceh sing itu. Kadén kerauhan mangku tuh ngandep enceh tuh. Masih dadi mulai dari ngenceh tuh kayak genang tuh mangku makal. Lan bareng-bareng wangiang kidik. Yén jumah nyarengin mangku minimal 50 minimal. Mes 5 tali mah. Semengan meli bubuh lah dadi tai. Makanya tiang jumah masih sari 5 tali kleneng sing pesu. Makanya genang pesu kleneng 1,5 sih. Sesari 5 tali pin 1.495.000 norok. Kanti almarhum mangku nu manggah kleneng. Makanya minimal 50 yén nyidang 100, yén 100, wah, ngorang om, dia 15 menit. Om, di pagi kanti ngenah, om. Om. Di buruan pakai ngenah. Om. Cek di rumah sakit ngenah. Tuh, semangat, makanya spiritnya akan beda kalau kita memberikan spirit yang berbeda. Makanya melalui yadnya niki, lan sareng-sareng ayah-ayah semeton titiang sareng sami riki pamekas ring pacung, ané ngelah tenaga, tenaga anggon ngayah, ané ngelah jinah, jinah anggon ngayah, ané ngelah kedudukan, lan melalui relasi kita bangun sebuah ayah-ayah mangda bersinergi dengan baik. Tapi mawinan ané sing onyo patuh, ada ané sing ngelah tenaga anggon. Terus jumah dangé itu, ané sing ngelah ya tenaga. Tukang kajang, ning kajang, ning kajang, aya kadang talung sisa bin wangkran, kajang apa mulih. Di jumah dangé ada nih gitu, Nyi Rusman ada. Asal yo keburu hati-hati Rusman teko, harus mana pokoknya gitu. Apa aja kisi dangé gitu, bilang Wayan Kisi dan jadi Rusman ada nih. Ada ané ngorta, kan ngorta ke keburu dini nyegak ngorta, dini nyegak ngorta, selama larang kocokan. Ada ané ke pura nengil ke jumah dangé, lo jumah dangé nengil ke pura nengil, meletot-letot kolot. Sembunyi-bunyi itu. Makanya jani raga lan mayadnya dengan jalan apapun kau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, jika kau persembahkan dengan tulus, itulah sebagai yadnya yang utama. Patrem, puspem, palem, toyem, yo me batil prayascati, lan anggon besikut iraga, lan kemampuané anggo gumanti sida lanus labda karya yadnyané. Ini tiang lah nyama pang ada jak makengan ya. Tiang heran betul-betul kagum. Main tetaring muntuk. Kelot, jak 100 kan. Jumah dangé jak 300, dengan tetaring sangkep sida nadir. Tiang nak jelek-jelek kéné perjuru masih jumah tuh. Juru arah. Kita nyemak gaé tuh, salurin. Mak kéné mau arah, juru arah. Ditompel jelak kono, pel. Ada, Bang. Masih kenang aku, kenang. Ayo, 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 ayo. Nasi bos siap petén. Gelebang nyukur lo. Hai. Ci ketua PKK dini patuh warna seragam, ci jak seragam PKK. Menyala, wi. Ah, iya. Barulah. Wah. Aduh, akhirnya maan dini ngigel di gumi Pacung. Pacung. Hebat, oh. Hebat, uli dija nyidang macelep. Dari Senganan masuk, dari pagi masuk. Jegég-jegég ja PKK aja. Ini baju putih dia paling jegég, sujén ada kan? Sujénan, perok tuh. Pangal pengijeng nih bet lah terus. Sujénan, bungut ci sujénan. Ku keliling kota dadong tuh. Apa? Pawahé. Pawah. Dek tua, baju beda ci karuan hidup sampai umur muda. Dek tua, mun ada nalingsir, aku harus hormat tawang nyi. Dija ci bengkale kéné gumi melah nih. Gumi Pacung dini ci ngelék kurenan ci. Hargai seorang wanita, jangan pernah ketika dia cantik, ketika dia bagus, kita mencintai, tapi yang menjelek orang bilang, "Nih orang bener," dan kita mau setia, weh, wuh. Kotak di pasar, pelajaran berani lemo, yang nyayang, kalau harus sayang, kawan gini. Mana sih sayang? Iya sayang, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Ingat, ingat. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Kiki kenapa melingih ini? Kenapa di warung nih? Meleng, meleng, masih lau. Meleng nih. Bagusan masih lau, mana butuh ya? Nah, ini seragam. Cara mau balik di warung. Sing nawang Tabanan sih. Mun awang ke Tabanan, kada ini, kada jasa nawang gumi Pacung. Makanya Pacung terdiri dari dua suku kata. Pacung adalah dini gumi luwih nih. Pacung. Di Pacung adalah yang keluar-keluar sih agak bengang. Kamu masih bengang. Makanya pacung tuh apa arti kata pacung? Apa? Nah, tuh cang tak mau sing nawang. Kadén cang ci nawang. Awak aja nak dini nak wikan-wikan. Ini Upin Ipin. Ikan mau ikan mau gedé. Eh, ulih gumi cang besuk ada ci. Ada mau balik igal cai. Apa? Bungut cang otak gitu. Meh demen ati bu eh. Upin Ibu tuh di samping ini gedé tuh mesemir ben tuh. Mesemir. Bu nih ke bandara. Apa? Tuban. Penonton berkelas. Kelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Ekonomi betek. Kelas VIP. VIP mau kursian. Eksekutif. Eksekutif gur. Kelas lat. Lu selat tembok. Pegawai LPD tuh. Lu khusus pegawai LPD? Khusus ya. Wih, tapi dur tembok penegak. Kanggo ada jenet. Sekalian dikukul koyo, Pak. Wih, bapak tuh baru putih. Putih selem deh ya. Putih tuh. Tadi putih? Pun buku katih. Tapi luar biasa. Suksma tiang atur dané sami. Gusti Surya seni wénten riki ampura nggih. Jauh-jauh tiang matur, tiang demen ngayah mais kan demen. Jelas demen. Tadi gitu. Mau bayar tuh. Konden cing igal pedumen pipis amat gumi makmur di sini ada gumi. Pangpat nakonang, di kudu lakon dong Mas Jani. Bin 6 bulan bin metakon terus metakon. Nak meluasan si aja. Gigi segede. Di kudu lakon dong lah. Di kudu harum Mas aja. Dia masih ngelapis dong. Dona nanya apa masih ngelapis? Kayak pura bongkar no. Dona gitu. Ini gumi sugih, ini balik ngebatang karpet ulit. Wih, ini baru, ini baru karpet wayah. Karpet sup minum nih. Apa? Muntah. Nggih. Weh. Gigin we gitu ya. Weh, gigin we. Gigi ini macam-macam, Bu. Ini mah ngikih jit, Bu, benyakit, weh. Tuh gigi ya. Ingat. Kosot-kosot gitu. Jit gigi teh tah. Oh, bentih coba mungkin. Nah, ragane kan suang bojog. Ragane kan suang bojog gitu. Tadi gitu. Baru aku kon mesti bojog. Amat bojog besu di belakang. Tidak jenik tuh orang itu. Dia melengah gitu. Makanya kita belajar mesti ngap. Dan sing jelek-jelek kurang di antara rame yang cang ampura, mungkin jelek kurang aja sendiri yang otak jelek nih, oh. Ini tinggal ini ibu-ibu di Pacung tinggal di jegek-jegek makanya aku ngawin jegek. Apa? Karena rabin sayang aja kan di madan kurang kan. Itu nang renguan, itu nang sayang. Di mana kebahagiaan seorang wanita? Ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah sesungguhnya kebahagiaan seorang wanita. Makanya kurang cang ajak cang mantingang bajun ci. Sing mungkin. Ngudiang bajun cang pada kekurangan ci. Kurenan cang magaé di laundry. Kayang sawat ci misi bulu katih depan. Mungkin. Eh, fitnah ci. Sing mungkin. Ini kurenan. Eh, sing mungkin. Ini kurenan cang. Papa, kurenan Tompel ngaba laundry malu. Sawat kurenan itu asal sawat Tompel. Misi bulu. Sing mungkin. Eh, cang yang kurenan sing mungkin misi bulu. Ini sing. Bu kuris. Belum sipah, Bu. Dia pikir ngenah-ngenah. Apa gedé, boy? Ben gigin dia omong, ah. Mula gigin ci mula antik. Bang, dini di Bacong nak bagus paling besik gingsul. Cang keluar bagus pitu magingsul. Besik gingsul. Apa gedé, boy? Emang tadi mau nying lah gedé tapi. Nah, kalau pelajaran maju suwun sing nyeleng-nyeleng kurang, kan? Cang sing nyeleng, cang nyatuang melem benang. Minggir. Nah, kéto ya kurenan cang boleh ibi ke peken dagang canang aja miyegan. Miyegan, nggih. Dagang canang tuh, dan udah canangnya sih, Mbok. Jadi sekali, Mbok, Yan. Aduh, mal sajan. Bang, jadi Magdalena. Aduh, canang-canang gini-gini. Eh, ini nasi paham nak lo, Bu. Eh, nak lo tuh beda tuh jangan muani ngap. Yén nak muani mablanja, sombong mén bedik. Anu gengsi mén bedik, makanya sing mén metawah. Yén nak lo kan sing banci metawah, bisa mencret 3 hari. Masalahnya canang jeda setali, tawah jadi matali setengah harga. Boleh nggak bener-bener? Cang, bener buke gitu, Kang Udian tuh, uyut jadi canang ini, Pak, beli canang. Halo, rabin bapaknya beli canang niki, cek kami saja, juga canang kembol. Jedasa, juga bayar sih, jadi matali, nyai lengah gitu. Baik, ya. Nyai sing bisa ngabetang somah, nyai kata. Oh, nah, né bener, Cang. Kurenan sengap, nyai metawah. Nah, né paling bener, nih. Ini sing awan sengap di Tabanan. Jaga privasi seorang sengap. Lah, kadine setiap hari nyatuang ajak Bali metawahan. 5 kali, tidak sekali, tawah 5 kali. Iya, lah, bener, mayatnya, mayatnya nih seken ya. Nih, baru demen, Cang. Tuh, mapi sugih yén sing ngelah, dia mapi lacur yén mula ngelah. Nih, demen, Cang. Salut, Cang. Bayah canang lagi. Mengapa? Bayah aja kurang tidak dasa bayahnya sondok nasa. Jadi sondok aja deh. Anjir, cang cintain gitu. Baik kan? Apa sih lebih, Maya? Udah bayar aja. Ya, 15. 15? Apa ya, 15 itu? Canang aja udah. Dasa. Tepuk tangan, nih, sami. Nih, mara jelema dermawan asli Tabanan. Jep salut. Bayah 15 ya, ketemu. Bayah 15. Nah, ketemu teman. Mak bensin. Oke. Ya. Melepuh bungut. Kadén itu saja. Bakal itu ketua, boy. Gén cang, yén ci ngomong kurenan cang lah jelék. Kalau jelék kurenan cang, semoga tidak ditiru. Eh, ibu-ibu né udah niki, tiang nunas pian banget pang ten cara kurenan cang mémén tiang, eh. Nggih. Maiya kan gara-gara ngatun canang, Bu. Beli canang. Ya, nang iya lah, ngeling. Ah, ngeling nang Margosari itu. Kenapa kamu? Jepit tuh panakné ke mémén, mémén gedé anggut-anggut kayak panak tuh jepit di kursi tuh. Iya, ngeling kali gedé. Bangwang apa anak bapak kan jepit. Dék, dék, ling. Makanya kita gara-gara nanding canang. Meli orin canang. Mau beli canang, ada ceper beli kan? Ceper beli, dija beli? Di peken. Mal. Dija beli ini mudah. Buruan mudah. Buruan? Di bingkil dauh jalan. Tadi ke bingkil? Baca di sana bingkil, mayangin tinggi dan ceper murah. Bedén bungut si kecu aja dadong jaé. Sini aku dadong aja. Artinya, ceper ada nih ya. Si ceper. Ceper tuh. Né mau meli ceper, masalahnya sing ditu. Apa? Né kurenan cang pidan ke zaman Covid, kan sing lah gaé. Oh. Tiap hari pengadon canang. Dadi. Luung. Tuh adané nitya karma puja. Ah, apa tuh? Mayadnya tuh tiap hari dadi. Oh. Tapi zaman pidan penglingsir cang sing tiap hari ngadon canang. Nah, kanggoang dirain-rain nih, kan? Oh, iya, jumah cang ngaturang canang dirain nih. Dirain nih. Ya, jumah cang ngaturang canang di peringgih. Yang dirain nih bisa ulung canang ini dirain nih jangan ulung. Maksudnya rerainan. Menang nak ngomong jok. Anjing. Dirain nih ngatur canang. Angkala kenapa nak dirain pidan ngatur canang? Kenapa? Pang maan ngemulas lemeng. Pang sing berat raga mayadnya. Don pang maan makepitan, bunga pang maan makepitan. Uling proses penyerbukan, oh, kanti proses pembuahan. Mulas lemeng, pasti pun dadi bunga. Nah. Ben besene kan, panak cucu lu nginget rerainan. Maksudnya? Asal bedepung, mémén ngatur canang, metakon dia. Mé, Rainang apa jani? Jeneng ci, Kajeng Kliwon jani ci nu kéné panas banting ya. Musbo ke sanggah. Itu zaman pidan. Oh. Jani masalahné sing ditu. Apa? Kurang cang jani bo magaé. Bo magaé? Sing bo maan ngatur canang, ore ja suud, suud ja tiap hari ki. Betara ada sing nagih tiap hari ngatur canang. Bi bapak né, ya kadi raga suud ngatur canang, tawang bisa go. Lah ati mama gengsi mama, ternyata ya yadnya tuh lihat gengsi. Gengsi. Bin besir jadi kayak mémén, coba ore no. Mé, mé ada canang nah, mé nah, masaut pemémén cang. Nah, lo. Sing kéto, ya orang nah kalau nengké. Maksudnya? Nah, jangan ada canang. Nih, mau perang dunia ketiga nih, jadi keras kéto. Wih, coba berpikir ngap. Nih, badan merta metemah wisio, langsung ngamul kurang jaga kamar, ulian dengki ke mémén cang, gablek bedu. Blek, gitu. Kéto kurang. Aduh, kurang saya man pedih ke pintu dari korban. Cang bawa 15 tahun makurenan sing ngablagang pintu kurenan. Berarti bolos kurenan, Ji. Umah sing misi pintu. Nganggon korden, apa? Adi ada nemu léklék ortang. Misi ngortang, cang kéngkén sing nawang. Tuh begablek kedua pintu, mémén cang ngamul bersih. Oh. Langsung sama tanah, wadah nare no, langsung ke sanggah gitu. Oh, mémén ci tuh. Ini gede, Ci. Kada cang Mak Lampir, Ci. Umur ber-75, waduh. Bin misi sakit asam urat. Oh, bekena saram surat, mémén, Ci. Apa? Saram surat. Asam urat. Tuh, penyakit ané kéto tuh, ané besar-besar tuh, saram susah tuh. Asam urat. Asam surat, oh. Surat Arab. Mana, mana? Asam urat. Tuh, pengaduan canang, yén zaman pidan, nang atur canang jadi melénan. Jadi melénan. Yén zaman pidan nang atur canang nganggo so. Jadi? Yén jadi nang atur canang nganggo mantra. Cuma cang tilah. Aduh, kok tilah ya? Uling pidan ke jani ngatur canang nganggo lima. Kita nganggo batis. Maksudnya mantra. Masa canang, oh, gini canangnya menék, itu mungkin. Bumi nganggo batis. Maksudnya mau puja, puja waé. Oh, mau Sing ngatur ini tau. Oh, ya, pidan nganggo. Nganggo, yén pidan nganggo so jadi mantra. Adi bisa jadi mantra. Om tamo laba, coba cara guru paduka, ya nama swaha gitu. Yén pidan? Yén pidan nganggo so. Adi nganggo so. Kenapa dia nganggo so? Kenapa? Karena aksara pemelinyé. Push. Lebih penguji. Cek nyerem-nyeremang tuh. Wéh! Nak lingsir pidan. Cara sok beragama. Eh, cang sing sok beragama, cang ngomong daripada gugon-gugon. Yén zaman pidan tuh nang sing ada, nang lingsir ngaku duweg, tapi aksarané margiang. Dija? Ngatur canang apa kena cuma lu? Canang. Contoh apa janji? Dupa. Dupa, tapi aksarané kan, betarané Brahma, apa tuh anji? Bisa aja, no. Bener itu kudu anji? Ketis ya? Ketis, seci, yéh, tuh, yéh, tuh, aksarané Om, betarané Wisnu. Bisa aja. Bener itu kudu anji? Ayam apa? Ayam, ci, ayam ini motor, pada nangin. Aksarané Mak, betarané Iswara, Ak, Om, Mak, tinggal lunas deh. Aduh, benar. Oh, berarti benar tuh, Pak De, jana-jana umahé pang 16, pang 20 gitu. Oh, ambulan lihatnya. Setiap hari. Kéngké carané pang 16 awai kudang canang lah. Siapa mau canang? Menapa lo? Mau rokok. Tadi ngedang nih. Kenapa mau nyit rokok? Api. Ida Betara Brahma ngatur. Bener gitu? Bu hidup jenjang. Ke bibi, eh. Apa isinya? Puas. Apa tuh? Yé. Betara Wisnu. Bener gitu? Sedot. Apa besuk? Anus. Warnané? Putih. Ida Betara Iswara, Brahma Wisnu Iswara, telung kali katih. Jadi kau cak maksudnya Betara. Rokok. Bener, apa lurus, nih? Makanya gitu. Angkala dia ngaturin canang, yén mémén cetep pas yang ngatur canang, urang cang pesu. Misi pintu umah aja ya. Misi umah aja resik. Mémén cang ngatur canang nah, urang cang pesu. Yén mémén cang saoné luwung, yén ini nggak sao mémén cang. Engkén sao mémén. Sao iki bato aja mémén cang pesing coba bilangnya. Sao mémén cang gitu. Tuh, Paduka Betara. Tiang ngatur canang tanding ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh. Coba cang di Betara. Coba, coba nih. Betara di pempatan. Nah. Tuh, Paduka Betara. Tiang ngatur canang tanding ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Engkén. Minggu ke ci Madura ke pempatan stroke Betara di pempatan. Tuh. Niki seneng orang tuh. Mana mémén itu gitu soalnya. Ya pas ngatur canang kurang aja pesu. Awar gitu. Pas ngatur canang. Tuh, Paduka Betara. Tiang ngatur canang tanding. Cicing, siap. Kurang sing ngamuk nu. Oh, no. Ngablakang pintu. Tuh, Paduka Betara. Ijin titiang kerayu acara keluarga bangga sami. Oh iya, pasti sampai mémén cang kurang cang mah kipak embong mémén cang ayah apa? Srek. Langsung mau bunyi, mau sawa gini. Tuh, Pakulun, Pak. Sing nu kita sawa, eh. Iya. Mau berubah. Iya. Polon, boy. Cang tua-tua kémang. Aluh ci idup nyi makurenan mai. Kurit nyi alis tiban pensil, déngkol nyi bungut tiban lipstik, cang matua-tua lén magelem, cang orang nyi ngatur canang, énggal cakal bangkau. Cok langsung duka Ida Perang Guru, mampak lawang di rong telu, kriur, nyengking gitu. Mabaos nih. Bikin baos itu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di Padmasana masih mencebur itu. Oh, betul. Langsung tokoh saya nyuat. Cok. Sorry ye. Gue udah dilantik ye. Ini benar. Ini memang kucit ini. Oh, taruh di lebuk, langsung kena. Oh, ini yang langsung cincin ini. Ah. Bercanda. Dulu malu dijo ada betara di lebuh. Sing nawang. Eh, lebuh lenga, lebuh sing ada betara ya. Ada di buta ditu. Buta di lebuh, ci sing nawang petekan karang. Enggak. Nawang sing karang. Karang ada karang. Karo ang. Karo konsonan ang aksarané. Mangkana sing dadi ngawag nang kejang umah. Menahin umah sing dadi ngawag di karang, nyén ja menahin umah ngawag sing upacara jangkep onyo umah gén upacara bisa penyakit. Bisa. Padahal dadi angkara. Angkara itu menyiapkan kepanasan. Makanya umah itu bagi telu. Apa tuh? Karang. Ada umah déwa, umah manusia, umah buta. Disebut sanggah, natah, lebuh. Lebuh umah buta, natah umah manusia, sanggah umah déwa. Wih, boleh apa dia? Boleh, boleh. Pengajak umah déwa sih sanggah. Apa adané? Jeroan adané. Adi jeroan? Dijo, jeroané déwa. Déwa nyén? Déwa Aji. Cicing. Eh, ci lemah lengah, ci nyén ci orang sing. Nah, apa satu lagi sana? Nah, orang néné ada jagulan, Cai. Engkén néné tidak kurang. Ngatur rencana, iya kan? Kamu iya kan? Tuh baru lihat sibuk. Engkén dah. Ada nggak ngatur rencana kalau dirahin? Encang ngatur rencana di pelinggih. Oh, jadi apa? Dirahin nih. Sing? Di pelinggih. Sing cuma aja, Len. Iya. Dikenal, eh? Maksudnya? Kenal yang ada, kenal yang sing lah. Ah, cicing. Engkén. Igal, igal, igal. Oke, nangan tabuh itu. Nah, nah. Istirahat, istirahat. Istirahat nih. Yuk. Jangan enggak lah. Iya, iya. Hah? Iya. Ada yang iya dia. Udah, bungutnya. Nah, nah. Nah. Ngigel aja. Apa ki aman? Nah. Nih, nih, aku nih. Nah, nah, nah. Apa, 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 apa? Ya, apa, apa? Bo. Si siapa? Bo. Hah? Saya. Ngigel. Nah, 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 nah. Cerewet saja. Cerewet sih, nah, ada ngigel. Si Bo. Kan mau orang Bo. Nah, si Bo. Bo. Sukses. Ngigel. Nah. Bo. Bo. Sip, si Bo. Bo. Eh. Cang, cang. Gege bubu. Ah! Ah! Pri, pri, pri. Oh, keplok-keplok. Nawang titiang Ida Dané semeton sareng sami, sapasira sané menemukan cedok ring kamar mandi. Eh, cing, cing. Ada yang dilacur tuh, kumi pacung ada, cing. Iya, lemah-lemah. Maro dini karpet nang wek, ada dilacur, ada, cing. Iya. Inilah karpet ini. Hei, galak, boy. Nah, nah, nah. Kéné asan iyéh. Oke. Jero toya. Yang mama lagi kenal, aduh, sana. Ya, apa toya? Oke, bungut sih lu, Bang. Apa ujungnya? Oh, kada pojok, Bang. Bali Record. Apa dadi dene? Ini main lain ini. Ija aja kena ya igelin gen. Legong tadi. duni. Uling duni makalon. Prakata ibu maluru. Muring ke ibu muruk main spirit ibu. Biar ibu ngalih kakek Zeus ibu pasinen mano. Wah, muluk. Dong, ini muka kartu, memang spirit sih muka kartu. Ya, spirit muka kartu, main spirit itu sedang itu. Hebat, yo. Hebat. Kan. Hebat ini Bacung. Hebat, muluk punya apa nih? Bacung. Bacung, Kecamatan Biaung, Kabupaten Bacung. Bungut ulah cerejit, bungut ini ulah pesu, weh. Apa? Kecamatan Bacung, Kecamatan Penebel, Kabupaten Baturiti. Tos, tawang, Ki. Iya. Bacung, Kecamatan Baturiti, Kabupaten Penebel. Bacung, Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan. Tabanan. Provinsi Bali, United. Oh, sih. Bumi maju, deh, deh, tinggal di vila tuh. Saja. Ini vila. Ini? Vila ke? Baca deh, village. Tour village, apa, cycling and cycling, nyungkling and cooking. Oh, bahasa Inggris tuh. Cooking, sedang memasak. Nyungging. Trading. Ya. Cooking, berarti ing itu bekerja istilahnya. Ing itu bekerja. Nungging, berarti nungging sampai bekerja gitu. Udah nungging bahasa Bali itu sih, Mawar. Bahasa Indonesia dong. Hei, yang gunting berarti alat pemotong, kan? Sing bahasa Inggris dong. Apa? Bahasa Indonesia biasa. Gunting. Gunting adalah alat untuk memotong. Yang panjang menjadi pendek. Kenapa bisa pendek? Karena dipotong oleh gunting. Apa ané getep nu tetep panjang? Hah? Apa ané getep tetep panjang? Kacang. Kacang. Kamu jawab kacang panjang. Leh. Apa? Tali. Ayo tali. Lantang tali itu getep. Oh, lantang. Tali lantang. Aku tidak kayak. Anu, temu. Kalah. Nah, apa semangat di pohon? Tengah ini di latah, petang ini di gedong. Klepon. Beli. Panggul. Beli. Motor. Beli. Menapa? Sandal. Tadi sandal. Cang lagi, coy. Cang. Cang, iso. Apa tain belek magantung? Cuat. Beli. Apa? Buduh. Ayo, buduh. Ya, tain belek gantung. Tinggal gaé, kok. Apa? Dikekal mundur. Di lemah maju. Yé, mau badek nih ya. Dikekal maju, di lemah mundur. Hei. Dikekal mundur, di lemah maju. Apa? Nang jadi prosesnya. Tadi kita. Kekal dong. Cil liwat ke dalam, deh. Liwat ke, cil, deh, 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 deh. Cang, bisa. Oh, bisa, bisa, cang, bisa. Ah, ya nang ngejar nang wani. Dadong-dadong nang ngejar sing gitu. Sing gitu. Ya, dadong. Apa beda dadong ngenceh ngajak nak muani? Jelas. Yang dadong ngenceh tu, oh, tinggal menit, menit kaman. Yang nak muani, ngebleh orang. Si. Mana, Bo? Yén dadong ngenceh lebih dalam dan lebih dekat posisi ngenceh. Inggih, ta? Ini model aja ngenceh ini. Jok. Cara kobra. Yén nak muani di tembok apa kan seret. Di pagar, di pagar gitu lah, buat kompor gitu. Nah, kok di mana ini? Tuan, di tuan ini. Iya, ini cuma lengah aja kayak itu. Di hijau dan di menek, tuan, di tuan di menek. Apa di menek? Tuan, di tuan menek. Di menek, nah menek, di tuan. Oh, di menek, menek, di tuan, di tuan. Iya, jangan. Mana, Bo? Enggak, sepeda. Tadi gitu. Mana bilang menek, kan sing nggak benar. Tuan, ya, gitu. Pak Tuan, ada menek sini. Nah, apa binatang berkaki 1000? Lipan. Lipan, ya lipan mau belok ke kiri, kudu pada sih. 1000. Boleh. 900. Udah. 900. Boleh. 1500. Boleh. Udah. 999. BBC. Aku ngeriting. Belok kiri. Yén lipan liwat di kamar mandi, kuda batis nih. Siu. Lih. 1001. Lih. 1600. Lih. 2000. Lih. Men kuda. 998. Tadi kuang men dua. Bi dua mana kep. Nah. Lipan, lipan namanya sudah pesen. Siu. Ceng. Dua kali. Ceng. Enam kali. Ceng. 998. Ceng. 999. Salah. Kok kuda? 1001. Oh, besi, besi itu apa? Batis dan besi bangun. Oh, men lipan wani, lipan lo lantas. Iya. Sijak mau genep satuan ci lipan, sing nawang ci dijo adone. Nah, jone. Cing ngoyong takonang lu. Ci mula bregina sing nakon unduk. Tapi kowe, nanti kena cici. Kiragone ada jadi pada banyak pakraman pacung. Ayo tahu aja. Cang aja itu. Saya sekarang itu sebenarnya. Raga ada di jagat Sunil. Sunil. Suniantara. Komik, oh, betul. Hah? Hah? Sing nak sebenarnya kengken gumi dini nih kami ada nih sing tawang ki. Karena raga ada di masyarakat linglung. Ada linglung, eh? Oh. Oke, kan bu muat. Jangan. Ada. Nah. Hah? Nah, kengken sini nih. Ane ngisi satu nu ngenceh. Ada kone di Griya Sintru. Oh, gak ada ane gumi Griya Sintru. Ngiring Ida Bagus Bukal. Ida Bagus Bukal. Bodoh, cang pelih. Di Griya Sintru. Pokoknya di ngangin nek ija cak sing lakon. Jadi enggak. Enggak jadi lantas, eh. Boleh. Iya. Enggak, jadi kita mau lengah. Buat jalan tas, eh. Ngiring, ngiring. Nah, ngiring Ida Bagus Bukal. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah.